Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Seh ka paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas jabunta masing-masing. Ope lenga kita megiken renungen perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si perkuah ras si perkeleng, tuhu igejapken kami uga penemani pengkawalindu kegeluhen kami. Aminna pe situasi kami genduari lit denga i bas COVID-19. Teke kami Tuhan, Kam memulihken situasi kami, guna bage banci kami pulung meriah ras kerina kekelengen kami, sebab enggo tedeh ate kami, guna radu ras muji gelar Tuhan. Bapa, kentisik ate kami megiken kerna kataNdu, Kesah Si Badia dage si ngajari kami, sebab kataNdu e pe banci tole jadi gegeh semangat kami i bas kami ndalani wari-wari geluh kami. Ngerana dage Kam man kami kerina, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nats renungen ibuat i bas Kitap Imamat, Imamat bindu 19, ayat 1 seh ku ayat 3, ras ayat 32. Imamat 19 ayat 1 seh 3 ras ayat 32. Bagenda katana, Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kap. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu." Ayat 32, "Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku. Aku kap Tuhan." Terjeng jenda pengogen kerna nats renungenta si jadi tema mehamat man si enggo metua. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas nats renungenta ituriken kerna undang-undang kebadian ras keadilen i adepen Dibata. Salah sada bagin si penting si berkaiten ras kebadian e me mehamat man orang tua ras man kalak si enggo metua. Erti kata mehamat e me encidahken sikap santun ras patuh man orang tua. Adi i bas Kitap Imamat 20 ayat 9 ikataken, "Ise si la mehamat man orang tua ikenaken sangsi si mberat, e me ukumen mate man anak si numpahi orang tuana." Kalak si la mehamat man orang tua ndatken ukumen mate. Si peduaken, mehamat e me uga kita ertanggung jawab memelihara kelangsungan hidup orang tua. Tuhan Jesus mpersingeti kalak Jahudi si menyelewengken perintah Tuhan kerna persembahen atas dasar ketidakrelaan memenuhi kebutuhen orang tua. Enda banci sinen ku bas Kitap Matius 15 ayat 3 seh ku ayat 6. Alasen kalak Jahudi lanai pekena-kena, lanai memenuhi kebutuhen orang tuana si enggo metua, erkiteken persembahen si isehkenna man Tuhan. I bas kalak Israel, penting kal mehamat man orang tua. Sebab orang tua e me wakil Tuhan. Orang tua e me si mpekena-kena, si pebelin-belin, si memenuhi kerina kebutuhen keperlun, si nehken pengajaren, teladan si mehuli man banta. Jadi orang tuanta e me perpanjangen tangan Allah man banta. Si peduaken e me, mehamat man orang tua e me perentah Tuhan si tertulis i bas Hukum Taurat, pedah si pelimaken. Si peteluken, mehamat man orang tua mendatangkan berkat atas janji Tuhan. Kalak si mehamat man orang tua pasti ibereken Tuhan, icurcurken Tuhan pasu-pasu ku tengah-tengah kegeluhenna. Tema PJJ-nta mehamat man si enggo metua ikaitken ku bas HUT Saitun si pe-29 tahunken. Kalak si enggo metua biasana rentan kal kena pinakit. Pembegina bagi si kurang, pengenenna pe enggo mulai kabur, daya ingat ras berpikir pe menurun, kurang pertunduh ras kurang produktif ras si deban. Kosmetik si meherga labo banci menutupi keriput ntah pe noda ketuan, ntah pe proses penuan. Ise pe labo ngasup guna ngambati proses penuan e. Canggih teknologi, reh beluhna manusia, tapi labo banci ihambatna proses penuan e. Adi nina kata bijak ngataken, "Tua itu pasti." Jadi ise pe kita pasti akan mengalami proses penuan. Tapi aminna pe daging, fisik semakin hari semakin berkurang, umur semakin bertambah. Tapi kiniteken arusna min reh paguhna. Lit kalak pentar ngataken, masalah tua muda tidak bergantung pada usia, tetapi pada sikap mental seseorang. Apabila Anda merasa tidak berdaya dan dalam hidup ini berhenti mencoba berbuat sesuatu, maka berapa pun usia Anda, Anda sudah tua. Tetapi apabila semangat hidup ini masih membara, maka berapa pun usia Anda, Anda masih muda. Jadi ipengaruhi sikap mentalta. Enggo pe kita metua, adi membara denga, adi semangat denga kita, kita masih tetap bisa berkarya. Nguda denga pe, adi lalap pesimis, lalap putus asa, ncidahken maka ia enggo metua. Saitun harus tetap semangat dalani kegeluhen enda. Aminna pe enggo mugur-ugur, tapi kiniteken tetap paguh. Megati denga kita si nguda enda la ncidahken mehamat man si enggo metua. Enda teridah arah kita rusur menyepeleken orang tuanta si enggo metua. Reh ninta, "Kam kai peluang kandu? Labo seri jamanta ras jamanndu. Sinik saja kam." Si erbahanca kitik ukurna megelut ia. Rikut pe manusia si genduari enda ibabai ku bas hidup individualis. Tidak peduli nandangi sekelewetna. E maka jumpa simbel ras si enggo metua pe labo lit tegur sapa. Labo inenna pe. Si erbahanca la lit kedekaten hubungen antara si nguda ras si metua. Rikut pe i bas tengah-tengah keluarga, anak-anak, kehadiren orang tua dianggap sebagai sinanggel. Adi sakit kenca orang tua e, anak-anak enggo sidalih-dalihen. Janah megati erkiteken anak la meriah ukurna guna pekena-kena orang tua. Orang tua ndai enggo terlantar. Perpulungen si kelengi Tuhan, perlu siingat ras sigejapken kerna pengkelengi orang tua man banta. Kerina ipertaruhkenna, termasuk kesahna, segelah kita jadi jelma, segelah kita berhasil i bas kegeluhen enda. Kenca kita enggo berhasil, kenca kita enggo lit keluarganta, lanai sipeduliken orang tuanta. Arah litna orang tuanta, aturenna min meriah ukurta. Sebab banci kita ndekah erorang tua, ndekah kita nanami keleng atena. Lang lit deba gara-gara denga pe ia enggo itadingken orang tuana. La itandaina orang tuana. E maka uga pe situasi orang tuanta si enggo metua, meriah ukurta guna melayani ia. Sebab orang tuanta pe labo pernah ipindona si la kita ngasup. Orang tua selalu berusaha segelah la mindo man anak-anakna, malahan iusahakenna ka ia mere man anak-anakna. Orang tua berusaha uga gelah la ia jadi sinanggel. Tapi erkiteken kondisi fisik, erkiteken kesehatan si menurun, la banci lang dia harus bergantung kepada anak-anak. Jadi bas situasi si e harus sicidahken kehamatenta. Ola rusur sisergangi, ola rusur sirawa-rawai. I bas kurang pembegina, kurang pengenenna, i bas kurang cepat ia erdalen merespon kai si kataken kita, ola mis sisudutken atau sihakimi ia. Tapi marilah alu anjar-anjar sibereken pengangkan pengertin man bana. Bage pe, i bas kita mehamat man orang tua, tentuna labo cukup kita memenuhi kebutuhan materi. Sebab lit ka deba anak-anak, iakapna arah ia enggo ngirim sen, materi, man orang tua enggo cukup akapna tanggung jawabna. Tapi uga kita tetap berkomunikasi, uga kita tetap mendengar cerita orang tuanta. Aminna pe mulih-ulih, la kita erbosan-bosan. Rikut pe i I bas litna waktu kesempaten, mari kita kunjungi Dia. Perlu sinen keberadanNa, kai si ilakokenNa. Arah kerehenta e nambahi keriahen ukurna, semangatna nggeluh. Jadi labo erta erbahanca orang tua meriah ukurna, tapi uga kita banci mendampingi ia, uga kita banci mperdiateken ia, em jadi tambar man bana. I bas Hut Saitun, uga kita ncidahken mehamat man Saitun, e me arah mendukung kerina kegiaten program si nilakokenna. I bas la kerina e, i je perlu kita nampati ia. Labo perlu ia sisalahken. Memang lit kang perbagidina mon-mon Saitun enda, erkiteken semangatna, megati ibahanna dahin si la terdahikenca. Enda ola mis kita merawa. Tapi uga kita tetap mereken motivasi man bana, alu bage la ia ngadi guna ngikutken Tuhan, dahiken dahin Tuhan i bas kegeluhenna. Lanai bo perlu kuakap sipersoalken status Saitun i bas Mamre atau Moria, iurenna ras si debanna. Sebab kita pe pagi kerinana enda metua. Tentuna di kalak si metua enggo berkurang kerina, baik materi, kesehaten, gegeh, ras si debanna. Tapi marilah sisehken tanggung jawabta man bana. Alu bage, arah dukungenta erbahanca Saitun pe malem atena nggeluh. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas Hut Saitun si pe-29 tahunken enda, tole tetap ngingetken kita kerna pentingna keberadaan orang tua Saitun i tengah-tengah gerejanta. Maka marilah sipenggurui ia. Marilah kita tetap megiken ajar si isehkenna man banta. Sebab ia kalak si enggo berpengalaman, enggo melala ietehna ras inanamina kerina kegeluhen enda. Maka arah kita rembak ras Saitun, banci ka pe kita ndatken kepentaren. Tetap malem ateta, meriah ukurta, dingen tetap ka pe kita ngasup guna notoken orang tuata Saitun, segelah ia pe tetap mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan. Selamat Hut Saitun, Tuhan si masu-masu ras kita ertoto-toto kita. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu i bas kami enggo ingetkenndu, uga kami mehamat man kalak si enggo metua. Semegati kal i bas situasi kegeluhen kami, isepeleken kami, dingen lanai iperdiateken kami pe orang tua kami, si erbahanca kitik ukurna megeluh dia. Perah kata enda uga kami tetap jadi teman, mendampingi ia, bage pe notoken ia, segelah orang tua kami Saitun pe tetap mejuah-juah i tengah-tengah doni enda. Pepanken dage katandu enda segelah turah erbuah i bas pusuh kami, sebere kami ku Kam erkelang-kelangken AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami manusia. Amin.